Khu Dungsei khua kitung ta, an nekna hotel a. An ne di chih dan e a, ka gari zat kha hiai hi a, min mahmah. Zingkal dak 4 a kipan, tua dak 10 vel a Lamka kipan a, kha Dungsei kitung dan e, min mahmah e. Tuktui a luan toh kiton a kha. Lampi nawi mahmah. Huaiziak a buan gawp ahi. Four Bs Hotel chih dan ahi. A minthang kha Dungsei a an hotel ei ve. Hiai a lawmpan a tua. Hiai lam a le. Chi toh malta. Om phate. Mizoram an nek di lou dia. I voksa toh bawngsa. Bawngsa kei hong piak maw. Nang bangsa de. Hiai khang tung ziahziah ta mai ve. Hiai kha vok ahi a. Aksa. Bawngsa. A ve kang pe ta ko in te. Nek khit ta. Network omna lam a om di chia kha upload pah di lou di maw ulel. Ulel in kha singpi mawl a dawn lai ta kei ve. Hiai kha Dungsei a an hotel kha lun mahmah mai in sin. Ni khat a tam. Zuak khe mahmah ding dan uh hi. An nek lai video la di chih leh, kisual lauhuai deuh a. La dah mai dia. A nawl lam chia yut leh lak di na. Rabung a shortcut a chih ziak un huai lam zuan in kipai a, tuna hiai a sing lianpi nuai a kikhawl phot a, zun khawng a kitha phot ahi. Hiai sing kha lian mahmah ziazua in kum bangzah a upa hi diam a. Khodak dih ni le. Khozawl zuan a kipai lellel ahi. Lampi a ngaki khat kituak e. Khua khat a kitung nawn a, a min ahihleh Rabung kichi ahi. Rabung khua ahihleh Mizoram a dia kho siangthou pen te laka khat ahi a. Kho siangthou penpen hihna kha kum li vel kizom a ana la tou a chi uh ahi. A nai zaw deuh in la ni leh a bul ah banyan tree lian mahmah hiai ah kipeh suk zeizoi zou e. Kho siangthou pen ahi ve. Tua paina di kha huai ah, i mai ah lampi a laitak a kimu pen ahi. Khawzawl kholai zang ahi. Khawzawl khonawl a om hohna di mun Grace Foundation School kha kitung a. Tua kha hiai mun a tuni tak hun zat di chih dan ahi. Hiai mun a U Lel tanu nu khat om ahi a. Huai va pi dek kihoih a, zing chiang a Aizawl lam zuan ding chih dan ahi. Hiai khua kha a lian mahmah hilele a khopi sung kha vek in i la thei kei a, den a i lak zualzualte kha i lak mante hi lel phot dan ahi. Hiai a hostel an huanna lamte hi ve. Nang a mess manager hi kawm maw? A mess manager hi kawm mai chu. Naupang bangzah om a le hostel a? 13 maw? Hiai kha mess hall uh ahi. Kitchen cum mess hall. Singpi kha hon na pia ua. Lim deuh mai a dawn ding ahi. Singpi san maw? Thei tuan lou. A khum di zah hi mai lou dia. Mess hall a polam apan in la nawn dia. Hiai mun a class 10 tan om ahi a. Hostel a om ut te leh om theih chih dan ahi. KG 1 te classroom en ni le. Tua bel school tawp ta uai chia mi om nawnlou, naupangte laisim dia kisa hi chia mu ahi. Hiai a first position, March Past First Republic Day Celebration, S Khawzawl District 2020, Grace Foundation School, chia kigelh a. Hiai a ban a kha Independence Day, huai ni a kha 2019, huai kum a kha lim kilak oi. Hiai lam le, lak theihna la le, office sung. Office sung chih dan ahi, vai lut se kei dia chih mai le maimai di. Hiai school ahihleh Hill Town a om Grace Hotel neite, Goukhosiam Gangte, huai in a bawl ahi. Ei Manipur khosuak apan a, hiai mun a school va bawl ahi chihna hi. Tutung buaina ziakin kha le Lamka lam apan in a mi khenkhatte hiai mun a kai din a va kuan uh ahi. Hiai school kha mi 100 vel hisap kaina ahi chih leng i gen ahi. Nau, nang class bangzah? Class 2 maw? Nang min bang? Lawmi maw? Na u khua min bang? Hengkot maw? Ehe, nang bangchi kum a hiai a om? June ho khai. June. Tuk. Nikum June maw? Ahi maw, na lawm la min bang? Boikim e. Boikim maw, na nau maw? Amau unau a maw hi. Tuna hostel room lam uh etna i va nei dia. Huai a sung omdan, pasal a toh numei a te kha a et theih leh va en lei chia hi. A masa in a kou giahna di mun en ni. Hiai mun hi dan hi ve, kou giahna di kha. Na chi mahmah lele. When Western Europe was still in the Stone Age, Lawmpa lei a lum khin e. It was the Sumerians who invented writing and the wheel, divided time and Warden te room ahi di e. Hiai a boys hostel e no le. Hei. Pasalte giahna dormitory a hostel room uh ahi a. Hiai a kha giak sensan mai dan uh ahi. Hiai mun a kha naupangte'n mobile phone leh tawi theihlouh ahi a, zat theihlouh ziakin kha laisimna mah pi bawl sak uh ahi. Tua i pawt ding a, numeite hostel a lak thei hiam i va en di. Mizoram in a thansak mahmah tui kholna, vuah tui khawng, rain water harvesting bawlna kha hiai dan khawng na bawl ua. Tui kholna hoihtak leh ahi. Numeite hostel kha huai pam lam a kum suk ahi a, i pai phei di. Numeite hostel lam i ve nawn leh, girls dormitory. Aizawl kha mun ken ngen ahi a, huchibang deuh na kha Mizoram gam pumpi leh hi a. Hiai mun Khawzawl bang leh ana ken thou dan hi. Huai a ek buk khong om e. Numeite dormitory. Hiai mun a lut phei ahi mel lai va la zual dia. Ana kiging khollou ahihman un a, a kilawm lou pi tuak kha hiam en leh. Hiai kha girls dormitory, numeite giahna mun ahi. Nop chi mahmah e. Lupna sawng ngen. Hi dan ei ve, hiai a ban a leh om a bang a. En zual leh. Hei, hiai leh, a nungak nuam leh. Hei, hiai khedap khong hoih thei mahmah e, sen son mai. Hiai zon a kua giak? Nang maw? Aha. Ai dan ahi. Nou class bangzah zah khong sim e? Class 8. Class 8 maw? Nou koi koi apan? Kou maw Pearson a. Pearson, nang Pearson a kuate? Thonkhogin tanu maw. Thonkhogin tanu maw. Tua class 8 maw? Ha. Ehe, hoi e. Bangchik apan hiai om? A tukum. Oh. Manipur buaina ziak a chi aw? Hai le, Manipur kai da maw. Aha. Hoih mahmah e. Lai ha sim in sim ua. An ne khun kuan ta a. Ya, ya, u lel le, an ne de kisa ta. Ya, ya, school neitupa, Pa Siama. Ahi, amah ahi. Tuna, mess lam ve nawn leh. Nawn leh an ne ta di maw? Oi, an ne ta di maw? Pupun ti si. Thumna nei zou. Dal meh, havai meh. Malta meh limchi mahmah e. Malta meh hawm na meh. Blessing from the principal. No, I don't like straight one. Straight, you don't like straight? Yeah. Ka va pi dek pen huai, lukhu khu pen ahi. Ready? Let's start. Any announcement? Stop moving. Follow me. In which position are you standing? What? Attention, Savdhan. In Savdhan position, no one is allowed to move. No one should move if you are standing in Savdhan position. Great. Stand at ease. Now you can relax. Relax now. Great. Attention. No one should move. It is the difference between Savdhan and Vishram. Great. Vishram. You can relax now. Manipur a singtang mite toh Meiteite buai ziakin a Mizoram ah mi tamtak school kai siamsinna sunzom dingin a kuan ua. Hiai mun a leng bangzah hiamte a va om uh ahi. Tunung chiang a Manipur a siamsinna inte hon a om a, school kaina pat zom ahihkeileh sut zom ahihkeileh hi tamtakte buai pha ding ahi chih hi i gen nop ahi. Ka channel ana entute tengteng tungah kipahthu kon gen a, subscribe, like, share chihte hon na bawlsak din kon ngen ahi. Om nuam.